Assalamualaikum, syedara lôn. Peue haba? Nyoe ka lôn tôb droe bèk deuh neueu lé ureueng droeneuh. Kareuna ureueng droeneuh nyang seutôt lôn, nyang ka lheueh lôn jok alamat pih hana toe-toe, hai lé pap paléh keulok. Beuhe bak Facebook watèe lôn jok alamat meusaboh keutantoe. Ka pakat gurèe-gurèe keuh, ka pakat Densus 88 lom, ha, tamah lom Raider, tamah lom Kopassus, ka jak u Laweueng nyoe. Beuh, jak u Laweueng pakat gurèe-gurèe, pakat bang-bang mudi mesra nyang neuanggab ulama, neupakat. Nya, neupakat. Ilôn yo keu ureueng droeneuh, sabab lôn yo keu binatang-binatang laknatillah, peureuté-peureuté Islam munafék. Ha? Mubeue ék ukèe, hana teumakot, hana gundah, hana peunah goyang lom até lôn nyoe. Tuboh lôn nyoe gohlom peunah goyang. Beuh, beuneuteupeu lé ureueng droeneuh. Nyan. Bah pih ureueng droeneuh neuteunak lôn, neuhina ureueng chik lôn, ha? Neuhujah keuluwarga lôn, beurangkapeue jeuet neupeugah. Namun lôn hana peunah beungèh keu ureueng droeneuh. Nyang lôn beungèh keu bang mudi mesra nyang ka lheueh geuba fitnah bak media. Nyan, nyoe kon memang lôn yo, lôn jak peugah haba nyoe bak nyan, nyang bacutan. Jak lét mai saboh-saboh keudeh, peureté-peureté Islam munafék. Jak lét mai keudeh, meusaboh hana peureulèe lôn hargai peureté-peureté Islam munafék. Peureté peubloe-peubloe iman nyan, ha? Tuka iman ngon pulsa, ha? Ngon pulsa peue kheun? Pane tateupeue pih basa Indonesia paléh nyan. Pulus hai. Tuka iman ngon pulus. Proposal beuteubai. Peue beuet tauhid? Beuet tauhid pukoe leumo. Gadôh peungeut masyarakat Aceh. Gadôh peuhaleue nyang riba. Gadôh peuwajéb nyang syirik. Peue ulama, ulama, ulama lagèe bui dum ulama. Ka abéh meusaboh droe ngon peunguasa zalim dum ulama paléh. Haram jadah. Memang na, leubeh mulia kafé nyang saleh, nyang göt akai, ha? Leubeh göt, leubeh göt mulia kafé nyang göt akai keutimbang Islam munafék. Pane na, na pajoh bu lé Teungku. Pajoh angén lé nyoe, pajoh kalimah lé nyoe. Pane na pajoh-pajoh bu. Ci peureumé lé that that dihei aneuk-aneuk murit Abu Mudi tiat bacut. Tak hawa keuneuk teunak. Teunak mak kèe awaknyan, that paléh. Hom dah. Oka cipakat hei kru lé that. Aku hei kru lôn teuk ka gadôh. Lôn hei kru, parah that kru lôn, hana jak turi. Ubena geureutok ulama-ulama zalim nyang jieu ikoh-koh. Nyang lagèe-lagèe Abu Mudi Mesra nyan ka wajéb koh. Nyang meunyoe takeubah akidah bansa Aceh, meutamah hanco. Hana keukal singoh. Khayul masa, beuneuteupeu bacut. Nyan kon ulama. Nyang dong-dong bak pintoe peunguasa zalim nyan kon ulama. Na muphom? Na nyang dong ateueh panggong lom ajak masyarakat untuk memilih. Peue miléh-miléh ma geuh? Macam ka ulama jinoe. Na kheun lom jangan mencatut nama ulama. Peue jangan mencatut nama ulama? Aneuk di ketua DPR. Ketua DPD, hana tateupeue-teupeue ketua dum. Man peugah ateueh nyang poh bansa, nyang poh ulama Aceh nyoe. Hah? Bansa Aceh, pakon jipoh? Kareuna ulama Aceh lagèe-lagèe bui dum ka. Beuh? Lheueh damé meuyueng meusaboh hana lé ulama. Meusaboh meusidroe hanjeuet tapakèk lé keu ulama. Deumi Allah lôn peugah nyoe. Beuh, hana dusta. Lôn leumpah yo lôn hujah ulama. Kareuna ulama nyan warisatul anbiya. Hanjeuet seumbarangan tajak hujah-hujah lé geutanyoe manusia, geutanyoe peue reudok teutan tateupeue. Meukitab masa ilai hana tamat teugadang. Tapi lôn beuhe. Nyan, beuhe kuteunak kareuna na bukti. Pakak ngon-ngon yue nonton yue tiap, hana nonton teugai pih video. Ka ramé teuk, ka jeuet tapasoe bak YouTube, ka jeuet taseurang lom Abu Mudi. Pokok jih media kali nyoe akan jiteubiet. Jiteubiet lom media barô kali nyoe. Insya Allah bék yo neuh ureuëng droeneuh beuh. Tapi beuteugôh-teugôh that. Peunguasa zalém, ulama zalém, peumimpin zalém, jai that ka lahé syedara meutuwah. Beuh, beuteugôh-teugôh bacut. Lôn bah pih neuanggab lé ureuëng droeneuh Wahabi, Syiah, Yahudi, kafé, Nasrani, nyoe jéh, beurangkapeue jeuet. Tapi lôn peujok droe bak Allah. Nyang lôn lawan nyoe, ha? Nyang lôn lawan nyoe Syiah laknatillah jai that ka di Aceh. Teumasok Abu Mudi, ureuëng pajoh bantuan dari keutua Syiah Bashar Assad, aci tanyong siat bak Abu Mudi Mesra. Seuhingga thon 2015 Abu Mudi geuundang imam, soe nan imam Suriah nyan, Mufti Adnan. Nyan Mufti Adnan nyan ureuëng Syiah dari Suriah. Maka Abu Mudi Mesra geuteurimong fatwa nyan, fatwa untuk menjelekkan daulah khilafah na kheueh fatwa imam Syiah. Kareuna gurée ureuëng undang imam Syiah. Jadi, sigohlom geuundang awai geukhôb-khôb péng bak keutua Syiah Bashar Assad. Nyan musibah geumpa baroesa hai syedara meutuwah, musibah geumpa baroesa nyang rhot meunjatuhkan dayah Mudi Mesra nyan, nyan kon musibah. Nyan kutok Allah beuneuteupeue. Beuh, kutok Allah ka geupeusampoe keu dayah kufar laknatillah nyan. Nyan dayah nyan, ha, rukok dipeuhareuem, tapi kantin dimeukat. Dipuka keudè rukok, dimeukat rukok. Meunyoe neuk mie glah sa, glah dua nyan hana peue jak bloe rukok, hana hareuem. Meunyoe keu glah lapan, keu glah 12 nyan, nyan hana hareuem lé. Nyan halal bin halal. Man na jeuet keu buet, syedara meutuwah. Nyoe pilpres ka toe. Trok geupeuwajéb pilpres, geupeuwajéb pilpres, hai syedara meutuwah, ya subhanallah. Hantom peureunah tadeungoe, hantom peureunah tadeungoe bak indatu teuh kon. Bak-bak ulama laén cit geupeuhareuem pilpres nyan, ya subhanallah, pakon ulama jinoe geupeuhaleue, geupeuwajéb bahkan. Pakon geupeuwajéb? Ha? Pakon, ya subhanallah, ya Allah, ya Tuhan lôn. Riba, hai? Riba geupeuhaleue. Beuh, kredit geupeuhaleue bagian-bagian, riba, khôb-khôb riba nyan, nyan geukieh. Geukieh, geukieh beujeuet keu haleue. Padahai tujuan untuk memudahkan masyarakat Aceh. Nyan tujuan. Tapi hana peue tacok nyan keusimpulan syedara meutuwah. Total hareuem riba. Beuh, hareuem. Nyan ulama-ulama nyang peuhaleue riba, nyang peuwajéb nyan keusyirikan tahut pilpres nyan, nyan beuneuteupeue. Nyan ulama yo keu maté. Nyang peureuté ulama dong bak pintoe peunguasa harab takhta beujai, harta beule, sanjungan bak peumeurintah, bak peunguasa beujai, nyan ka ulama. Ikée mantong, ha? Nyan ilong. Nyan ilong teupiah cit, na kupakèk. Hana kupeuulama-ulama droe, kon teungku, ikée kulawan teungku-teungku ulama munafék. Ulama-ulama munafék, ulama ustaz-ustaz paléh nyang peugah hareuga mati NKRI, nyang meusaboh nyan peuke. Tok sidroe sagai ulama nyang mantong seulamat. Nyang dilindong, nyang dibenci lé peumeurintah tok Abu Bakar Al-Basyir. Nyan nyang wajéb nyang tapeugah keu ulama, nyan nyang ulama, ya subhanallah. Nyang lagée-lagée nyan na di Aceh. Ha, meunyoe na takue keunoe rok-rok mantong. Bah, demi Allah lôn peugah hana lé. Hana lé meusidroe ulama Aceh nyang peukong huköm Allah. Beuh, hana lé. Nyang na ramé cit huköm-huköm peumeurintah ipeukong, bahkan dipeuwajéb. Nyang haleue, nyang hareuem, mandum ka ilok, ka lagée mi goreng. Mi goreng, hai mi goreng. Tacok piréng tageulawa keu abu. Bi pali. Icah hai gu nyoe payah kuat teut rukok bèk lé tibak. Rukok mah hareuem, tajak beulah keulafah di trom-trom ikoh teukue piep-piep rukok. Mah kiban lôn peugah mah. Padahai lôn piep peulaén lagèe ureueng droen, piep tabé lôn, na lôn piep tabé, lôn piep rukok mantong. Oke lah, syedara meutuah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tasambong beurita lom.